ເອົາເທນ້ຳອອກກ່ອນເດີ ເທນ້ຳຖິ້ມ ຄັນໃຜຊິເອົາເກັບຂວດ ເທນ້ຳຖິ້ມແລ້ວກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງເອົາໄປ ຢ່າໄປຄຸກຄ້າງຫຼາຍຄົນ ທຳງານຢ່າງດຽວນີ້ ບາງທີກໍໄປຄຸກຄ້າງຫຼາຍຄົນ ການທຳງານ ເຮົາໃສ່ນັ່ງສະມາທິ ບໍ່ຄິດພໍ້ຢາກນັ່ງຍາມໃດກໍນັ່ງ ຄິດພໍ້ຍາມຢາກລຸກຍາມໃດກໍລຸກ ຈັ່ງຊີ້ນະ ມັນຕ້ອງຄວບຄຸມຕົວເອງ ເປັນພາສາງ່າຍ ຖ້າມີທຸລະຈິງໆ ກໍຈັ່ງລຸກ. ເຮົາເຮັດຈິດໃຫ້ນິ່ງພໍ ແລ້ວທີນີ້ມັນຊິ ເວລາເຮົາໄປໃຊ້ໃນຊີວິດປະຈຳວັນຂອງເຮົານະ ໄມ່ວ່າທາງໂລກ ທາງທຳເດ້ ຕ້ອງເຂົ້າໃຈເດ້ ບໍ່ແມ່ນມາໃຊ້ແຕ່ທາງທຳ ມາຝຶກຈາກທຳມະ ເອົາທຳມະໄປໃຊ້ໃນຊີວິດປະຈຳວັນ. ຄົນຢູ່ນຳຫຼວງພໍ່ນີ້ສຶກໄປກໍຫຼາຍແລ້ວເດ້ ອັນນີ້ ບໍ່ວ່າທຳມະສຶກແລ້ວເອົາໄປໃຊ້ບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າຝຶກໃຫ້ມີສະຕິໄງ ຖ້າໄມ່ຈຳເປັນໄມ່ຕ້ອງລຸກໄດ້ໄໝ ຖ້າໄມ່ຈຳເປັນ ຟັງດີໆ ຖ້າເຮົາຕຽມພ້ອມທຸກຢ່າງແລ້ວ ເຮົາກໍໄມ່ຈຳເປັນຕ້ອງຜຸດລຸກຜຸດນັ່ງ ນັ່ງລົງໄປແລ້ວກໍລືມນັ່ງ ຈັ່ງຊີ້ນະ ນັ່ງໄປແລ້ວກໍລືມນີ້ ຈັ່ງຊີ້ນະ ເຂົາຕ້ອງຕຽມການໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍກ່ອນ ຄ່ອຍລົງໄປນັ່ງ ແມ້ກະທັ່ງກິດສ່ວນຕົວ ຢ່າງຍົກຢ່າງ ກຳລັງຈະປວດຂີ້ ກໍຕ້ອງໄປຂີ້ກ່ອນ ຄ່ອຍມານັ່ງ ວິທີການກໍເທົ່ານັ້ນເອງ ມານັ່ງຄາວດຽວກໍປວດຂີ້ ດຽວກໍປວດຍ່ຽວ ດຽວກໍນັ້ນ ວຸ່ນວິວຸ່ນວາຍ ມັນກໍເລີຍເປັນນິ່ງ ບໍ່ເປັນ ນິ່ງບໍ່ເປັນ ເຮັດຕາມອາລົມຢູ່ຄືເກົ່ານະ ບໍ່ໄດ້ຂັດ ບໍ່ໄດ້ຂັດ ດ້ວຍຄວາມຈຳເປັນ ຂີ້ຕ້ອງໄປ ມັນໄປ ແຕ່ກ່ອນໜ້ານັ້ນມັນຄິດປວດຂີ້ເລີຍ ມານັ່ງແລ້ວ ນັ່ງແປັບດຽວ ກົ້ນຍັງໄມ່ອຸ່ນດ້ວຍຊ້ຳໄປ ປວດຂີ້ແລ້ວ ຢ່າງເປັນຕົ້ນ ທຳໄມຄິດໄມ່ໄດ້ໃນຊີວິດ ເຮົາຈະໄດ້ມີຄວາມສຸກ. ນະ ວັນນີ້ສວດນິດໜ່ອຍນະ ໄມ່ເນັ້ນສວດນະ ຫຼວງພໍ່ໄມ່ເນັ້ນສວດນະ ຫຼວງພໍ່ເນັ້ນສອນມາກກວ່າ ເນັ້ນແນະນຳມາກກວ່າ ຕອນນີ້ພັດລົມຖ້າຈະໄປໃກ້ກໍຕ້ອງອາໄສສາຍຍາວໜ່ອຍ ພັດລົມສາຍນີ້ດີກວ່ານະ ຖ້າพูດถึงกัน ມັນຈະໄດ້ໄມ່ໃຊ້ຫຼາຍຕົວ ແລ້ວກໍມັນລົບກວນເຄື່ອງ ມັນເພື່ອນ ເອົາສາຍໄປແຖວໃກ້ໆ ກໍໄດ້. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsam Sattā dhammā sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā dukkhāya vedanāya sampayuttā adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā vipākā nevavipākanavipākadhammadhammā upādinnupādāniyā dhammā anupādinnupādāniyā dhammā anupādinnānupādāniyā dhammā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā savitakkasavicārā avitakkavicāramattā dhammā avitakkāvicārā dhammā pītisahagatā dhammā sukhasahagatā dhammā upekkhāsahagatā dhammā dassanena pahātabbā dhammā bhāvanāya pahātabbā dhammā neva dassanena bhāvanāya pahātabbā dhammā. Pacayagāmino nāpacayagāmino dhammā. Sekkhā dhammā asekkhā dhammā nevasekkhā nāsekkhā dhammā paṇītā dhammā mahaggatā dhammā appamāṇā dhammā paṇītā dhammā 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 majjhimā dhammā paṇītā dhammā micchattaniyatā dhammā sammattaniyatā dhammā aniyatā dhammā maggārammaṇā dhammā maggahetukā dhammā maggādhipatino dhammā uppannā dhammā anuppannā dhammā uppādino atītā dhammā anāgatā pannā dhammā atītārammaṇā dhammā anāgatārammaṇā dhammā paccuppannārammaṇā dhammā ajjhattā dhammā bahiddhā dhammā ajjhattabahiddhā ārammaṇā dhammā bahiddhārammaṇā dhammā maṇā dhammā sanidassanasappaṭighā dhammā anidassanasappaṭighā dhammā anidassanāppaṭighā dhammā hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo paccayo āseva āhārapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Atthi nāmarūpaṃ aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Atthi nāmarūpaṃ aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Atthi nāmarūpaṃ aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare, marissāmi natthi me ettha saṃsayo. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo chirattaṃ vā kalaṅkaraṃ. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ vā kalaṅkaraṃ. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ vā kalaṅkaraṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhinaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Dukko vā kayā kañca parittassi mattāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. มันไม่ได้เกี่ยวกับท่านแบตอ่อน มันเกิดด้วย แบตมันอ่อน ท่านแบตมัน เพราะว่าถ่านจะหมด ถ้าไปปรับก็ยุ่งเลย นี่มันสะดุด มันเกี่ยวกับอะไร เริ่มบทนี้นะ Adāsi me เริ่มสัพพีเลยก็ได้ เพราะว่ามันนะ เริ่มจากสัพพีก่อนเนาะ Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me, ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā, pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā, yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya, evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā, saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa, ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, katañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Āyudo balado dhīro, vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa dātā medhāvī, sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ, sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti, yattha yatthūpapajjati. Iti. Yasmiṃ padese kappeti vāsaṃ paṇḍitajātiyo, sīlavantettha bhojetvā saññate brahmacārino, yā tattha devatā suddhāsaṃ dakkhiṇamādise, tā pūjitā pūjayanti mānitā mānayanti naṃ. Tato naṃ anukampanti mātā puttaṃva orasā, devatānukampino poso sadā bhadrāni passati. So atthaladdho sukhito viruḷho sāsane, tato kho sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā sāsane, tato kā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, tato kā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, devatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabba ca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti pāṇabhūtaṃ ṭhitassa vā ṭhitā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. No paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itihidaṃ virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me ca, abyāpurehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ cīvaraṃ, tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattamo nissatto nijjīvo suñño. Sabbāni pana imāni cīvarāni āyasmanīyāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya āyasmanīyāni jāyanti. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ piṇḍapāto, tadupabhuñjako ca puggalo dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ piṇḍapāto atikocaniyo imaṃ pūtikāyaṃ patvā ativiya Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ dhātu āvucchako ca phusso dhātumattako nissatto nijjīvo suñño. Sabbo panāyaṃ cetiyapañcasaccapaṭighāto ajigucchanīyo. Imaṃ bodhikāyaṃ patvā ativiya jigucchanīyo jāyati. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Yakkhebhūso saṅgho jānātu. Ayaṃ paṭhamabhāgo therassa pāpuṇāti. Avasesā bhāgā bhāgaṃ pāpuṇāti bhikkhūnañca sāmaṇerānaṃ gahaṭṭhānaṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāmi. ณ บัดนี้จะได้แสดงบุพสูตรวรรณนา พระวินัยกถาสืบต่อไป ขอจงพากันตั้งใจฟังโดยสัจจะเคารพเถิด Ayaṃพระวินัยกถา sādhāyāsmantehi sallekhetabbanti. Handa mayaṃ vinayakathā